Wel, bore da ffrindiau, croeso i Gair Salem bore yma. Dych chi gyd yn iawn? Gret, briliant. Croeso i yn ffrindiau sy'n ymuno adre hefyd. Mae'n braf cael chi yma yn addoli gyda ni bore yma. Gen ni fore cyffroes iawn bore yma. Mae gennym ni addoliad byw eto, a tro yma'n cael ei arwain yma yn y capel, so da ni'n disgwyl ymlaen i hynna. I chi adre, dwi eisiau chi ganu drosta ni. I chi sydd yma yn y capel, da ni eisiau chi hymian dan eich masg, clapio, taro traed, codi breichiau, a ddolwch mewn unrhyw ffordd heblaw am ganu. Ond i chi sydd adre, gewch chi ganu allan mawl i Dduw. Da ni'n disgwyl mlaen hefyd achos bore yma, da ni yn croesawu falmau fel aelod, felly da ni'n disgwyl mlaen i'r rhan yna o'r gwasanaeth nes ymlaen, a wedyn fydda i, os bydd amser ar ôl, na i rannu gair bach nes ymlaen hefyd. So, gewn ni ddechrau gyda gair o weddi cyn bod Martin a Mari yn dod i fyny. O Dduw Dad, ni'n diolch i ti am y diwrnod newydd yma. I ni'n gofyn i ti helpu ni gyd i ddod at y ti nawr am meddyliau, ond yn fwyaf pwysig a calonau agored. Ysbryd glân, i ni'n dywahodd di yma i fod yng nghanol yn mawl a'n cymdeithas ni bore yma. O Dduw Dad, i ni'n gofyn ti gyffwrdd ni sydd yma, a hefyd i ti ymwneud â cyffwrdd pawb sy'n gwylio o adre hefyd. Gad i'r gwasanaeth yma fod yn wasanaeth le ni yn profi a cael yn tynnu yn nes at Iesu ei hun. Amen. Drosto i Martin a Mari. Wel, bore da eto i pawb. Martin ydw i, fel oedd Rhys yn deud. Mae'n nice i weld bobl yma. So, jyst i, cyn i fi cychwyn efo'r addoliad, jyst eisiau rhannu rhywbeth. Cwpl o'r wythnosau nôl, yn ein grwpio cymuned ni, ac os chi eisiau bod rhan o grŵp, gofyn i Rhys neu rhywun arall, oeddwn ni'n edrych, bob grŵp yn edrych ar actiau 8, lle mae Philip yn gyfarfod rhywun o'r Ethiopia. Yn oedd y dyn yn darllen Isaiah 53, dwi eisiau darllen tipyn bach wan. Cafodd ei arwain fel dafad i'r lladd di. Yn union fel mae ŵyn yn dawel pan mae'n cael ei cyneidio, wnaeth y dweud dim. Cafodd ei cam drin heb achos llys teg. Sut mae'n bosib sôn am dysgynion iddo? Cafodd ei torri i ffwrdd o'r dir y byw. Wnaeth Philip esbonio i'r Ethiopian bod y adnodau yma yn sôn am Iesu Grist. A wedyn mae Ethiopian yn credu a cael ei ffediddio fel yn anhygoel. Ond mae Isaiah 53 yn mynd ymlaen i deud, cymyrodd ein salwch ni yn o'i hun, a dioddo ei poen ni yn ein lle. Roeddwn ni'n meddwl ei fod yn cael ei cosbi a curo ei cam drin gan Dduw. Do, cafodd ei anafu am ein bod ni wrth gwrthryfela. Cafodd ei seithri am ein bod ni ar fai. Cafodd ei cosbi i wneud pethau yn iawn i ni, ac am iddo fe gael ei curo cawson ni ein iachau. Mae'n jyst anhygoel, dydy. Mae'n y testament yn sôn am Iesu, a ddioddau ofnadwy aeth o trwyddo ar y croes, mwyn gwneud y ffordd i ni cael bywyd a perthynas gyda Duw y Tad. Felly mae ganddo ni llawer i dathlu. Felly, os ydych chi'n adre, gallwn ni canu allan a dawnsio o gwmpas yr stafell rhywun neu lle bynnag ydych chi'n gwylio. Os ydych chi'n yma, croeso i stafell ar eich traed, clapio'r stampio'r traed neu beth bynnag. Obviously, please paid a canu. Iawn.
So os da chi eisiau bod ar eich traed. Gad i'n fawl dy chroesawu, gan i cant i'r gwir, dyma ni ti, dyma ni ti. Chwitho'r nefan o marglwydd, fenwa ni aeth fywyd di, dyma ni. Sanctau ti di'r un sy'n deilwng ddiw anfon dan i law. Gad i'n blwy fod yn anthem, dod i ti drwy byd i gwyn, dyma ni ti, dyma ni ti. Gad i thair ddod yn rymus, trwy yr hyn sy'n farw byw, dyma ni ti, dyma ni ti. Calona sy'n agored, union sy'n llawn syched am dan a ti yn naw. Ti sy'n sanctau, ti di'r un sy'n deilwng byw yn bod dan i law. Croesawn di yn maw, croesawn di yn maw, i'n sadrag oedd y loet, mae'n croeso yma naw. Calona gan at glod, yn eiriau'n fwydd yn fawr, i'n sadrag oedd y loet, mae'n croeso yma. Does dim dylen mwy cafwyd tan a llawn yn y gweddfa
seddw. Bydd cyhoeddwn yn bell. Yn ein plydd yma'n sefyll na. Clod farwn di gyda ma. Wrth i'n daddoli gyffes wrth i'n daddoli wrth i'n daddoli dyred Iesu i'n clonau yna. Iesu fe o'r seddwr, e cyhoeddwn yn bell. Yn ein plydd yma'n sefyll na. Glod fforwn di gyda ma. Wrth i'n daddoli cyffeswn ni. Wrth i'n daddoli plygwn ni. Wrth i'n daddoli dyrchafwn di. Tyred Iesu i'n clonau yna. Iesu, dyna ein gweddi ni bore yma. Da ni'n gwahodd ti i fewn i'n calonnau ni. Da ni'n diolch i ti, Iesu. Ti di wneud y ffordd i ni cael bywyd go iawn. Cael bywyd yn ei holl llawnder. Cael fod yn perthynas gyda ein tad, Duw y tad. Diolch, Iesu, am bob dim ti wedi wneud drosto ni. A da ni'n agor ein calonnau ni nawr. A da ni'n gweddio tyred Iesu i'n calonnau. Dyna ni. Diolch fawr iawn i Martin a Mari am arwain ni yn y naddoliad bore yma. Oedd hwnna'n arbennig iawn, ydoedd. O'n i'n synhwyro presenoldeb Duw gyda ni fyna naddoli, hyd yn oed os o'n i ddim yn cael canu. Mae yna lot o bethau chyfod i navigatio dyddi yma, does, yn masks a pethau. Mae gen i un peth llai i navigatio bore yma. Fy mod i yn credu mewn i achad. Specsavers sydd wedi helpu fi yn yr achos yma. Iawn. So, da ni'n cael y fraint arbennig yn rhan nesaf gwasanaeth nawr o dderbyn aelod. I berthyn i eglwys Gatholig fyd-eang Iesu Grist, yr hyn sydd angen ydy ffydd yn Iesu. Eich bod chi yn gweld eich angen, a bod chi wedi troi at Iesu am y maddeuant a'r cariad mae e'n rhoid i ni. Dyna sydd angen i berthyn i'r eglwys fyd-eang. Ond o ddarllen y Beibl, da ni yn credu fod yr eglwys fyd-eang yn dangos ei hun hefyd mewn eglwysi lleol, trwy'r wlad, trwy'r byd.
Ac felly, yma yng Nghaersalem, da ni'n credu fod yn bwysig i chi berthyn. Dyna ydy bod yn Gristion, neu rhan bwysig o fod yn Gristion, a fyddai'n siarad mwy am hyn nes ymlaen bore yma. Ffydd yn Iesu, perthynas efo Iesu, ond hefyd perthynas efo pobl Iesu. Ac felly yma yng Nghaersalem, os ydych chi yn credu yn Iesu Grist ac yn ystyried Caersalem fel eich eglwys leol, mae yna wahoddiad i chi ystyried dod yn aelod yma. A mae hwnna'n rhywbeth mae Falmai wedi bod yn pwyso a mesur ac yn dilyn ambell i sgwrs a cyfarfod gyda fi i ni wedi cyrraedd y diwrnod yma. Nawr, mae yna rhai cwestiynau ffurfiol y byddwn ni'n gofyn i Falmai nes ymlaen, a mae yna le i bethau fel yna, ond beth sy'n fwyaf pwysig yw bod Falmai yn dweud ei stori ei hun. Felly, i fi mynd i gamu o'r neilltu nawr, a mae Falmai'n mynd i ddod fyny i ddweud rhywfaint o'i stori hi gyda Iesu a sut mae di landio yma bore yma yn ymuno gyda ni fel aelod. Felly, dyna ni. Bore da. Dwi wedi nagio digon ar Rhys i gael dŵad yn aelod i Caersalem. A mae ddrwg i ni am hynna Rhys. Ond dwi'n 75 a sgynnoch chi'm lot o amser i chwarae fo fo. Ond dyma fi'n deud y merch Haf. A mae Haf a fi yn ffrindiau mawr. A dyma fi'n deud hi dwi'n mynd yn aelod o Caersalem ysdi. Ond ach, ia. A mae fi'n dweud, yn dod wrth y modd yna ysdi, mae yna bobl ifanc a phlant, a mae ar ei gwb. Mam, meddai. Da chi'n gwybod beth dwi'n feddwl o bobl capal, meddai, fi. Dyna fo, mae gen pawb i hawl i farn. Dyma fi'n dweud yn chwaer rwan sy'n 82 ac yn byw yn Chwilog ac yn mynd i capal yn Chwilog. Mae fi'n dweud, dwi'n mynd i capal Caersalem rwan, meddai fi, cos mae capal Bethel yn Cai. A dyma hi'n deud, Caersalem, lle mae hwnnw? Wel, mae o tu ôl i'r post yn Gaernarfon, meddai fi. O, meddai fel la. Dyn nhw'n wefio i dilo pan maen nhw'n canu. Yndyn, meddai fi na. Waw, gwachwch nhw Falmai, meddai. So, mae wedi bod yn anodd iawn i mi. Ond, o gen i fam, ac og i mam Ffydd, dwi'n siŵr sa'n medru symud mynyddoedd. Ac pan o'n i'n 5 oed, mi gollon i dad. A mi ddaru mam fagu 4 ohona ni, 4 o genod. Ac mi oedd ipyn o gymeriad. A mi oedd hi'n gweithio fel athrawas i'r deillion ac yn dysgu brel. Ac oedd hi'n mynd Mrs Williams y Blind, oedd hi'n cael ei galw, a dyna fo. A mi gollon i chwaer wedyn. Oedd awen yn chwaer yn 23. A mi oedd beth digwyddodd iddi yn ddychrynllyd, a dwi'n mynd i siarad amdano fo. Ond mi ddaru mam gydiad yn ei Ffydd, a hefyd cario ni 3 o genod, nes oedden ni'n barod i sefyll ar y traed yn hunan. Mi gafo mam stroke yn 68, a mi gafodd ei Parkinson's. A pan oedd hi yn ei 80, mi oedd hi yn Bryn Berel yn cael seibiant. A rhyw bnawn dy Sul o'n i'n mynd yna i gweld hi, ac oedd hi'n bwrw ac yn ddifrifol. A mi oedd y 5 o ferchaid oedd yna yn idrach yn ei galon, a mi eisiau at mam. Ond mam ddipyn bach efo clefyd siwgr i'n llawar, ond o gen i hi. A'r drefn oedd bod fi'n ffidio hi efo treifl, bwydo treifl iddi. O'n i'n nyrs, cofiwch chi. Ond dyma i gwaith hi o'i sbi am y drws, i edrych yna nyrs yn dŵad, a wedyn swn i'n rheithro i gadw'r treifl. Ond y diwrnod yma, dyma fi'n sbio a mam, ac ddim llawer i ddeud, a dyma fi'n deud hi, fyddwch chi ddeud eich padar, mam? Bydda, meddai,
fydda. A dyma fi'n deud cwestiwn gwirion. Byddwch chi'n gofyn am gael cerdded, mam? A dyma i'n sbio i fyw yn llygad i. A dyma i'n deud, na, fydda ddim yn gofyn, fydda i. Mond diolch, fydda i'n dweud. A diolch dwi hefyd bore yma bod fi'n cael bod yn cael Salem rwan yn aelod ac yn hapus i fod yma. A dwi di mynd o'r ffyremyn yma i mi. Bydd yn wrol paid a llithro mor dywyll i'w y daith. Y mae seren i tholeuo, cred yn yw a gwnaed y waith. I'r llwybr dy ddiffygio, i'r anial fod yn faith. Bydd yn wrol, blin neu beidio, cred yn yw a gwnaed y waith. Paid a gofni'r anawsterau, paid a gofni brwydrau chwaith. Paid a gofni'r canlyniadau, cred yn yw a gwnaed y waith. Cei dy farnu, cei dy garu, cei dy wawdio lawer gwaith. Na fala ddim am hynny, cred yn yw a gwnaed y waith. A swn i'n licio dweud, dwi'n am eisiau bod yn ddynas capal chwaith, ond dwi yn credu'n yw ac yn ei adoliad. Diolch yn fawr iawn. Sori. Isio? Iawn. Diolch iawn fel mae am rannu hynna gyda ni bore yma. Raswch chi dda. Reit. Wel, fel o'n i'n esbonio, da ni'n derbyn fel mae yn aelod ar sail beth ydych chi newydd glywed. Ar sail y tystiolaeth da ni wedi gweld o Dduw ar waith yn ei bywyd, a'i awydd hi i fyw allan i bywyd hi efo Iesu yma efo ni yn heili'r ffydd. Ond mae yna rai cwestiynau ffurfiol i ni'n mynd i ofyn nawr. Wyt ti fel mai yn cyffesu fod Iesu Grist yn waredwr ac arglwydd ar dy fywyd? Yndw. A wyt ti yn afo i fyddhau trwy nerth yr ysbryd glân i ewyllus Duw a byw yn ei air tra byddi byw? Dwyf trwy gymorth Duw. A wyt ti yn cyfamodi â ni yn yr eglwys hon i gyflawni dy ddyletswyddau fel aelod ac yn addo dwy'n tystiolaeth mewn gair a gweithred i Iesu? Dwyf trwy gymorth Duw. Iawn. Wel, frodyr a chwiorydd yng Nghrist wedi gwrando proffes ffydd fel mai a'r addunedau mae hi wedi gwneud, gadewch i ni sefyll ar ein traed. Fel arwydd o'n parodrwydd yw derbyn i holl freintiau a chyfrifoldeb aelodaeth o'r eglwys. Bydded i'r arglwydd dy fendithio ath gadw. Bydded i'r arglwydd lewyrchu ei wyneb arnat a bod yn drigarog wrthyt. Bydded i'r arglwydd edrych arnat a rhoi i ti heddwch. Gewn ni blygu pen mewn gwedi. O Dduw Dad, i ni'n diolch am dy law di yn ein bywyd ni gyd. Ac yn arbennig bore yma i ni'n dathlu am dy law di y mywyd fel mai. I ni'n diolch dy fod ti yn caru hi just fel mae hi, ond ti'n caru hi ormod i'w gadael hi fel mae hi. I ni'n diolch i bod hi yn greadigaeth newydd yn o ti, a bod hi yn blentyn annwyl i ti. O Dduw Dad, i ni'n diolch am yr awydd yma ti di roed yn ei chalon hi, i fyw allan y bywyd Cristnogol yma yn heili'r ffydd efo ni. O Dduw Dad, helpa ni fel eglwys i gymryd y cyfrifoldeb yma o ddifri. Helpa ni i gael baich i wneud disgyblion llawn o'n gilydd. A helpa ni i fyw bywyd o gariad tuag at ein gilydd yng ngoleuni'r cariad cyntaf i ti wedi dangos i ni.
Felly o Dduw Dad, ni'n gofyn ac yn cyflwyno falma i ti bore yma'n arbennig, yn enw arbennig Iesu Grist. Amen. Amen. Nawr ar y pwynt hyn fel arfer, byddwn ni o leia wedi siglo llaw, neu fyddwn ni wedi gwahodd rhai ohonoch chi fyny ar ddodi dwylo, a dwi'n siŵr sawl un wedi'ch cyfleidio chi ar y ffordd adre fel mai, ond rhyw glapio llaw parchus da ni'n cael dan yr amgylchiadau, ond da chi'n gwybod bod yna fwy yn calon ni. Felly, croeso fel mai. Iawn. Gret. Reit, lle da ni wedi cyrraedd nawr? Cyhoeddiadau nawr. Ydych chi'n gwybod o well na fi, achos ydych chi'n gweld y sgrin. Y cyhoeddiad cyntaf yw fod yna oedfa drive-in am 2:00 pnawn 'ma, yn cael ei drefnu gan Cyngor Eglwysi Caernarfon. Mae o yn y maes parcio Dan Morrisons. So nid maes parcio Morrisons, ond y maes parcio cyhoeddus mawr Dan Morrisons. A'r bwriad yw bod o'n dechrau am 2:00, felly newch yn siŵr bod chi wedi dod i barcio fyny erbyn 10:45 munud i ffordd 'na. A gwasanaeth tua hanner awr fydd o, a gan y bydd pawb o fewn i ceir, da chi'n cael canu. Felly mae hwnna'n un selling point. So mae yna groeso cynnes i bobl ddod i hwnna, a mae o'n rhywbeth sy'n cael ei drefnu ar y cyd gyda Eglwysi Cymraeg eraill Caernarfon. Wedyn, dydd Sul nesaf, Mari fydd yn pregethu, so da ni'n disgwyl ymlaen ar gyfer hwnna, ac os ydw i yn iawn i ddeud Mari, mae Mari'n mynd â ni nôl 6 mis i ailafel yn rhai o'r cwestiynau o'n i'n edrych arno cyn y lockdown. Felly bod chi'n cofio ni'n neud cyfres beth yw dy gwestiwn di, a mae Mari chwarae teg yn taclo cwestiwn eitha anodd ond eitha amserol hefyd, sef y cwestiwn o ddioddefaint. Be da ni'n gwneud o'r sefyllfa lle mae yna ddioddefaint o'n cwmpas ni. Felly cwestiwn dwys, ond dwi'n siŵr fydd Mari yn ei gyflwyno a delio fo mewn ffordd fydd yn hawdd i ddallt a dilyn. A wedyn ar y pwynt yna, jyst gadwch chi wybod, fe nath tîm arwain yr eglwys gyfarfod nos Iau, ac un o'r pethau wnaethon ni drafod oedd be fasa ni'n gwneud tas yna lockdown lleol yn dod mewn yng Nghaernarfon, neu fasa yna be maen nhw'n galw'n circuit breaker lockdown yn dod dros Gymru gyfan. A'n penderfyniad ni oedd, mae'r peth doetha i wneud dan sefyllfa felly, hyd yn oed tasau ni dal yn cael cynnal cyfarfodydd cyhoeddus, mae'r peth doetha fydda peidio. Felly, pryd bynnag daw hynna i fewn, mi fyddwn ni yn anffodus yn goffo mynd nôl i wneud popeth ar-lein eto am chydig wythnosau. Felly, dwi ddim yn gwybod unwaith eto, fel mae pethau'n sefyll ar hyn o bryd, byddwn ni yma eto bore dydd Sul nesaf. Ond os fydd y lockdown wedi dod mewn cyn hynny, yna fydd popeth ar-lein, a mi fyddwch chi sy'n gwylio bore yma ar-lein, gyda mwy o bobl yn gwylio ar-lein, gyda chi gobeithio. So newn ni gadw chi'n updated dros y ffôn, e-bost, ac ar Facebook ynglyn â hynny. Wedyn y peth nesaf ydy jyst sôn am casgliad. Falle bod chi yn cofio wythnos diwethaf, wnaethon ni wylio ffilm gan un o blant yr eglwys, Megan, neu Meggie G, fel mae pobl yn ei adnabod hi, dyna'i rapper name hi. A mae Megan yn rhan o waith o blannu eglwys Cymraeg newydd yn Llandysul, a mae'n chwilio am bobl i barsneri gyda hi. Un ffordd o barsneri ydy rhoi tuag at Megan ar gwaith, ond dim ond rhan yw hwnna. Newn ni gofio'r neges oedd gan Megan i ni dydd Sul nesaf. Mae partneri go iawn yn golygu gweddio drosti, cadw mewn cyswllt gyda hi, clywed sy'n mae pethau mynd a'i hannog hi yn ystod y flwyddyn. Ond un ffordd o partneri gyda hi yw drwy roi.
Felly oedd casgliad di Sul diwetha, ac eto di Sul yma, a newn ni gadw fo'r agor am chydig diwrnodau ar ôl heddiw yn mynd tuag at Megan. So mae modd rhoi drwy neges destun, neu mae yna blat ar y bwrdd wrth i chi adael. So dyna ni, dwi'n meddwl, o ran cyhoeddiadau. Dwi eisiau chi gyd, ond mae yna un peth arall. Y Zooms, sori. Mae yna Zooms yn dilyn yr Oedfa eto bore yma. So mae Zoom i'r ieuenctid yn cael ei arwain gan Lowria Jan. So diolch am hwnna. I chi gysylltu gyda Lowria Jan am y cod yna. I bawb arall, mae croeso i chi ymuno â Clwb Coffi Caersalem, a mae'r cod i hwnna ar y sgrin hefyd. Reit, so be sydd nawr ydy y bregaeth. Ond, dwi eisiau am hotel ddwri sydd yn y bag yn y cefn. So, aroswch eiliad nawr. Mae hwn ddim cweit mor smooth y dechrau cefn, dechrau camel, ond byddai nôl efo chi nawr. Iawn, oce. Cofio Trey yn dweud fi unwaith bod y botel ddŵr fi'n edrych fel botel o olive oil. Bydde hwnna'n eitha ffordd dramatig iawn o baratoi bregethu. Bydde iro llwnc chi gyda olive oil gen bregethu. Ond just dŵr sydd yma. Right. Okay. Be am ni weddio? Wel, y ddiw dad, da ni jyst yn diolch am yr amser da ni wedi cael bore yma hyd yma, a da ni'n gofyn i ti fod gyda ni dros y munudau nesaf wrth bod ni yn myfyrio mwy ar dy air di, a gweld beth yw'r neges o dy air di i ni fel eglwys ac i ni fel unigolion heddiw. Ysbryd Glân, da ni'n dy wahodd di nawr i ddod â dy air yn fyw i ni bore yma. Amen. So, am y tro ola, bore yma, da ni'n troi eto at Effesiaid. O'n i byth wedi bwriadu mynd trwy'r llythyr i gyd, o'n i jyst eisiau gwneud cyfres fyr yn edrych ar y ddau benod gyntaf. A da ni yn dod at ddiwedd penod 2 bore yma, a byddwn ni'n edrych ar bethau eraill nes ymlaen yn y tymor. So, jyst i'ch atgoffa chi, oedd Paul yn ddyn oedd wedi cael profiad real iawn o gariad Iesu Grist. Ac wedyn oedd Duw wedi alw fe i rannu hyn gyda pobl eraill. Ac un o'r ffyrdd oedd e'n gwneud hyn oedd drwy annog eglwysu trwy ardal môr y Canoldir. A dyna pam ei llythyr yw hwn at yr Effesiaid. Mi oedd yna eglwys yn Ephesus, bydde yn gorllewin Twrci heddiw. Felly, bod hwn ddim yn lythyr sydd wedi cael ei sgwennu i ni, oedd ei sgwennu at yr Effesiaid. Ond eto mae wedi cael ei sgwennu ato ni. Achos da ni yn credu fod gair Duw yn gallu siarad gyda pobl ym mhob oes. Ac felly, da ni yn cyfarfod yma bore yma fel pobl sydd yn credu fod Duw yn gallu siarad mewn i'n bywyd ni fel eglwys a fel unigolion. So, recap sydyn o beth da ni wedi edrych arno yn ystod y gyfres. Nathon ni ddechrau drwy edrych ar y cwestiwn o pwy ydw i a lle ydw i yn ffitio mewn. Maen nhw yn gwestiynau da ni gyd wedi gofyn rhywbryd, yn dydy. A wnaethon ni ystyried y gwahanol lefydd da ni falle yn ateb y cwestiwn. Rhai pobl yn ateb y cwestiwn drwy sôn am ei gwaith, a mae hwnna'n bwysig ac yn iawn yn ei le. Pobl eraill yn sôn am bro i mebyd, pobl eraill yn sôn pwy yw eu tad nhw ac yn y blaen. A mae'r pethau yna i gyd yn iawn yn ei lle. Rhai pobl eraill yn ffeindio pwrpas yn beth maen nhw yn gwneud. Neu falle yn fwy anodd, rhai pobl yn cael ei diffinio gyda rhywbeth maen nhw falle wedi methu wneud, a bod yna rhywun negyddol wedi rwbio hwnna
i mewn. A mae mor hawdd i ni adael i pethau fel yna ddiffinio pwy ydyn ni. Gadlu bethau fel yna ddod yn prif beth yn hunaniaeth ni. Ond wnaethon ni weld ar ddechrau'r gyfres bod yr apostol Paul, bod e ddim yn ffeindio'i bwrpas yn beth oedd e'n gwneud, nag o le oedd e'n dod, mor bwysig oedd rheina yn ei lle, ond oedd e'n ffeindio'i hunaniaeth yn Iesu. Oedd e'n ffeindio'i bwrpas yn nid y pethau oedd e'n gallu wneud, ond yn beth oedd Duw wedi wneud drosto fe, yn benodol ar y groes ac yn ei atgyfodiad. Wnaethon ni fy mlaen wedyn i edrych ar mae Iesu yw ein heddwch ni. Dwi'm yn gwybod amdano chi, ond da ni'n byw mewn oes a byd a sefyllfa lle da ni gyd angen profi mwy o heddwch yn dydyn. Mae yna lot o tyrmoil yn cwmpas ni, jyst yn fyd-eang, yn genedlaethol, ac hyd yn oed yn bywydau ni wrth i ni fyw drwy gyfnod mor rhyfedd ac ansicr. Nawr mae yna gysur o wybod fod Iesu yn y busnes o wneud heddwch. Ac mae heddwch Iesu, dyw e ddim jyst yn rhyw syniad fuzzy o heddwch. Dyw heddwch Iesu ddim yn rhywbeth pasif, ond mae heddwch Iesu'n rhywbeth actif. Mae heddwch Iesu yn rhywbeth sy'n dod allan o gyfiawnder. Dyw heddwch Iesu ddim yn rhywbeth sydd yn anwybyddu problemau. Mae heddwch Iesu yn rhywbeth sydd yn datrys problemau. Dyw heddwch Iesu ddim yn heddwch sydd yn anwybyddu anghyfiawnder, ond mae e'n heddwch sydd yn setlo cyfiawnder. A wnaethon ni ystyried wythnos diwethaf, wel, os da ni yn credu fel Cristnogion mae Iesu yw ein heddwch ni, hynny yw mae fe sy'n dod â heddwch rhwngtho ni a Duw, yna mae e'n bwysig i ni hefyd sylwi bod Iesu yn gwneud heddwch. Ac felly, mor bwysig a canolog yw croes ac atgyfodiad Iesu, mae'n bwysig bod ni'n cymryd sylw o weinidogaeth Iesu yn arwain fyny at y groes. Achos dyna lle ni'n gweld yr heddwch in action mewn perthnasau, mewn sefyllfaoedd bob dydd. Wrth bod Iesu yn dangos cariad a tosturi i bobl oedd yn doredig. Wrth bod e'n iachau pobl oedd yn sal ac yn ddall. Dyna le ni'n gweld heddwch Duw ar waith. Ac felly, wnaethon ni orffen wythnos diwethaf drwy ystyried yr her yma i ni fel eglwys. Mewn byd toredig o'n cwmpas ni, mae'n bwysig bod ni, yn credu mae Iesu ein heddwch. Mae'n bwysig bod ni, trwy nerth yr Ysbryd Glân, yn bod yn heddwch Iesu, yn ein teuluoedd, yn ein perthnasau, yn y dref ac yn y byd. Nawr, thema bwysig arall sydd yn codi yn Effesiaid, a dyma le ni'n mynd i ganolbwyntio am ychydig funudau bore yma, yw yr elfen gymunedol, yr elfen teuluol o'r ffydd Gristnogol. Bod ffydd bersonol yn eithriadol o bwysig, bod Duw eisiau ni adnabod y gair a nid jyst gwybod y geiriau, eto, os i ni'n darllen y Beibl, nid rhywbeth jyst unigolyddol preifat ydy'r ffydd Gristnogol. Ond mae bod yn Gristion yn golygu cael ffydd bersonol yn yw, ond wedyn mae e'n golygu bod yn rhan o'r ddynoliaeth newydd, o'r teulu newydd, o'r gymuned yma mae Duw yn ei greu. A dyna mewn ffordd pan bod wedi bod mor neis bod ni'n cael gwahodd aelod newydd, achos mae'n mynd yn dda gyda'r neges sydd gyda fi bore yma. Mae Paul yn sôn wrth yr Effesiaid am bod dod yn Gristion fel perthyn i deulu, fel bod yn rhan o gymuned, fel bod yn rhan o'r ddynoliaeth newydd. Fi'n rili hoffi'r ymadrodd yna, dynoliaeth newydd. Ac yn yr adnodau sydd gyda ni bore yma, mae e'n sôn am perthyn i genedl Dduw. Felly, jyst mynd i ddarllen chydig adnodau nawr o ddiwedd pennod 2, adnod 19 ymlaen.
Felly, dych chi o'r cenhedloedd eraill ddim y bobl estron mwyach, nac yn bobl sydd y tu allan. Dych chi bellach yn perthyn i genedl Dduw. Dych chi'n aelodau o'i deulu. Dych chi'n rhan o'r un adeilad. Dyn ni'r cynrychiolwyr personol ddewisodd a'r proffwydi wedi gosod y sylfaeni, a'r Meseia Iesu ei hun ydy'r maen clo. Dyn ni gyd yn cael ein hadeiladu a'n cysylltu a'n gilydd i wneud teml sydd wedi chysegru i'r arglwydd. A dych chi, y bobl o genhedloedd eraill sy'n perthyn iddo, yn rhan o'r un adeilad hwnnw, lle mae Duw yn byw drwy ei ysbryd. Nawr fel o'n i'n dweud, mae Paul yn sôn dro ar ôl tro bod Duw yn y busnes o greu pobl newydd. Plural. Ie, mae hwnna'n dechrau'r lefel personol pan da ni'n profi a credu cariad Iesu. Mae mor bwysig bod ni ddim yn aros ar y personol. A meddwl bod ni'n gallu jyst cael rhyw berthynas bespoc hunanol efo Iesu. Os ydyn ni yn Gristnogion go iawn, mae e nid yn unig yn golygu perthynas efo Duw, ond mae'n golygu perthynas efo pobl Duw hefyd. Mae'r delweddau gyda ni'n darlleniad bore yma, fod pobl Dduw fel cenedl, fel teulu, a fel adeilad. Mae Duw wedi ein hachub ni, a i ni wedyn ddim yn penderfynu ymuno efo'r eglwys. Mae cael yn hachub yw dod yn rhan o'r eglwys, dod yn rhan o'r genedl newydd yma. Mae John Stott yn dweud fel hyn: The church lies at the very centre of the eternal purpose of God. It is not a divine afterthought. It is not an accident of history. On the contrary, the church is God's new community. Mae mor bwysig bod ni yn dweud hyn. Achos da ni'n byw mewn oes, a mewn ffordd, wnaethon ni glywed rhywfaint o hwnna yn hanes fel mai. Mae gan bobl ragfarn yn erbyn yr eglwys yn does. A wath ni fod yn onest, mae'n hawdd deall pam. Fel capeli eglwysi, da ni ddim wastad wedi cael pethau yn iawn. Da ni wedi bod yn euog o frifo pobl, a da ni dal i wneud. A pan mae hwnna'n digwydd, mae'n bwysig bod ni'n gweld yn bai ac wirioneddol yn edifeiriol ac yn newid. Ond nid jyst rhyw fath o syniad mae pobl, mae sort of esgobion a pobl fawr dros y cynnifer wedi cocsio fyny ydy'r eglwys. Ond oedd e'n rhan o gynllun Duw o'r dechrau. Dyw e ddim wedi rhoi ffydd i ni fyw fel ynysoedd ar ben yn hunain. Ond o'r dechrau, rhan o gynllun Duw yw creu dynoliaeth newydd, yn gwahodd ni mewn i'w deulu fe. A dydy hwnna ddim yn syndod, achos da ni gyd wedi yn creu i fod eisiau cymuned. A hynna oherwydd bod ni wedi'n creu ar lun a delw Duw. Ac os ych chi'n meddwl am y peth, mae Duw ei hun yn gymuned, yn dydy? Mae gyda ni y tad, y mab a'r ysbryd glân. Y tri yn un yn dri. Felly mae Duw ei hun yn gymuned. So os da ni wedi cael yn creu ar lun a delw y Duw yna, dyw e ddim syndod yn bod ni yn crefu am gymuned hefyd. Nawr, ychydig bach yn ôl, fe ddwedodd rhywun, there is no such thing as society. Chi'n cofio pwy wedodd yna? Margaret Thatcher. Ie. Ac yn drist iawn, da ni wedi gweld yn y blynyddoedd diwetha pen llanw lot o'r feddylfryd yna, sef bod pawb yn gofalu ar ôl ei hunain yn gyntaf, a bod lot ynglyn â'r syniad o gymuned wedi torri lawr. Nawr, un peth positif sydd wedi dod allan o'r pandemig
yw bod ni wedi gweld rhywfaint o hwnna yn cael ei ennill yn ôl, yn dyfa, wrth i bobl weld y pwysigrwydd o wneud efo'u cymdogion bosib am y tro cyntaf neu yn sicr am y tro cyntaf ers amser. So, da ni wedi gweld mae'r ymateb cymunedol wedi bod yn bositif iawn yn ystod y pandemig. Ond yn gyffredinol, da ni dal yn byw mewn oes unigolyddol iawn, dydyn, lle mae pobl jyst yn palu mlaen, yn gofalu ar ôl i buddiannau i hunain. A wath ni fod yn onest, da ni fel Cristnogion yn gallu bod rhy mor euog â hyn ag unrhyw un. Ond y patrwm yn y Beibl yw bod ni wedi cael yn creu fod mewn cymuned. Da ni ddim wedi cael yn creu i drio palu mlaen yn y nerth ni yn hunain. Ond da ni wedi cael yn creu i edrych allan dros yn gilydd a cael eraill yn edrych allan dros da ni. Y ddelwedd sydd yn yr adnodau ddefn ni bon yma oedd bod yr eglwys fel adeilad. Ac ddim bod fi yn builder na dim byd. Dwi wedi trio troi'n llaw at ambell beth. Ac os oes yna unrhyw gracs yn yr adeilad yma, chi'n saff mai fi na ddefnyddio'r filler anghywir pan o'n i'n neud eich lan. Ond anyway, pan ydych chi'n adeiladu adeilad, mae yna wahanol elfennau i'r adeilad, yn does? Mae gyda chi'r... I chi sy'n deall, byddwch chi'n gwybod bod fi jyst yn neud hwn lan am. Mae gyda chi'r bricks, right? Yeah? Mae gyda chi bren, mae gyda chi cement, mae gyda chi'r electrics, mae gyda chi'r plymio. Ac ar ben ei hunain, mae nhw i gyd ddim gwerth dim byd. Dychmygwch nawr, electrician yn trio adeiladu tŷ ar ben ei hun. Ac bydde fe jyst yn peil o wires, bydde fe. Dychmygwch nawr, sair yn adeiladu tŷ. Bydde gyda chi ffram, ond heb waliau. A mae'r un peth yn wir am drio byw bywyd yn arbennig ceisio byw y bywyd Cristnogol ar ben yn hunain. Mae ynglyn â creu adeilad, gyda pawb yn dod â rhywbeth gwahanol i'r prosiect. A'r cyfan yn dod at ei gilydd wedyn, pan da ni'n dysgu beth i rôl y gwahanol rai ohono ni. Da ni wedi cael yn creu i ymateb i gariad Duw ac i fyw allan y cariad yna mewn perthynas efo'n gilydd. Nawr, o'n i mewn sesiwn hyfforddi ddoe, ac un o'r pethau o'n nhw'n dweud oedd, dyle pregethwyr byth ddefnyddio geiriau groeg, achos mae just show-an off ydy hynna. Ond dwi am ddefnyddio un bore yma, sef koinonia. Gair groeg yw ni'n gweld yn y Beibl. Gair i ni ddim wir wedi gallu cyfieithu yn llawn i'r Gymraeg nac i'r Saesneg. Y gair gorau ni'n gallu dod fyny efo yn y Gymraeg o Saesneg ydy rhywbeth fel cymdeithas neu fellowship. Ond yn y groeg gwreiddiol, mae yna ystyr lot fwy crwn a dofn i hwnna. Mae ynglyn â'r undod ysbrydol sy'n rhwng Cristnogion, ond undeb ysbrydol sy'n gweithio hunain allan mewn ffordd ymarferol. Koinonia. Felly, da ni'n cael yn galw, os ydyn ni yn caru Iesu, fyw allan mewn koinonia gyda'n gilydd. I ni fyw mewn cymuned gyda'n gilydd. Nid jyst bod ni'n digwydd credu yn yr un Duw, yn sicr nid jyst achos bod ni'n ffurfiol yn aelodau o'r un eglwys yma yn Caersalem, ond oherwydd bod yna undod ysbrydol rhwng ein gilydd, bod gyda ni yr un tad yn y nefoedd, ac wedyn ddyle hwnna cael ei weithio allan wrth i ni ofalu am ein gilydd yn ymarferol. Wrth i ni fyw bywyd go iawn efo'n gilydd. Mor gyfoethog ydy dod yma ar y Sul. Mor gyfoethog ydy canu ymynau gyda'n gilydd. Hyd yn oed mwy cyfoethog ydy cario breichiau'n gilydd pan mae bywyd yn heriol. Mor gyfoethog ydy perthyn i eglwys sydd yn cymryd gair Duw o ddifri. Hyd yn oed fwy cyfoethog ydy perthyn i eglwys sydd wedyn yn rhoi y gair yna ar waith, yn y ffordd da ni'n caru a gofalu ar ôl yn gilydd.
Mae Paul yn sôn wrth yr Effesiaid am y ddynoliaeth newydd mae e'n creu. A ni fel eglwys ydy blaenffrwyth, tester y ddynoliaeth newydd yna. Nawr, mae yna fraint arbennig i hwnna, ond hefyd mae yna gyfrifoldeb yn does. Ac os newn ni drio byw allan hwnna yn y nerth ni yn hunain, mi fyddwn ni'n blino, mi fyddwn ni yn trefnu gormod y gyfarfodydd, ac felly dyna pam yn bod ni angen yr ysbryd glân. Yr ysbryd glân sy'n rhoi y nerth i ni fyw allan cariad Iesu yn y byd. Yr ysbryd glân sy'n rhoi nerth i ni fyw allan cariad Iesu i'n gilydd. Nawr, dwi jyst am orffen efo delwedd ydych chi wedi clywed sawl tro o'r blaen, mae'n siŵr. I chi sy'n ddigon ffodus i gael tan glo. Oes gan rhywun yma, mae ganddo chi yn does yma. Unrhyw un arall efo tan go iawn yma. O, yna ni. Gret. Neis iawn. Ac cyfyd pan o'n i'n fach, o'n i'n chwarae gyda'r tan. O'n i ddim fod, obviously. Ond o'n i'n neud, pan oedd mam a dad mas o stafell, o'n i'n mynd i gael yr pinchers yna, a symud y glo o gwmpas a chwarae o gwmpas. A wedyn, weithiau, o'n i'n tynnu darn fflamgoch allan a'i osod e ar y llechan, nid ar y carpet, ar y llechan. A wedyn yn sydyn iawn, mi fysa yr colsyn glo oedd yn fflamgoch yn oeri a wedyn mynd yn llwyd. A wedyn bydde dad yn dod mewn i'r stafell yn mynd, be ti'n neud? Paid â chwarae fo'r tan. A wedyn bydde fe'n pinsio yn y colsyn a roed o'n nôl yn y tan, ac yn sydyn reit, bydde'r un oedd wedi mynd yn llwyd yn dod nôl yn goch eto. Ac mae hwnna'n ddelwedd ydych chi wedi clywed sawl tro o'r blaen, mae'n siŵr, ond i chi'n deall beth yw'r gymhariaeth. Os newn ni drio byw y bywyd Cristnogol ar ben yn hunain, fel ynys, fe wneith fflam ffydd yn calon ni oeri yn sydyn iawn. Ond, o fyw gyda'n gilydd mewn ffydd, fe allwn ni annog yn gilydd. Fe allwn ni siarad geiriau Iesu mewn i fywyd yn gilydd. Os ydyn ni'n oeri wneud colsyn arall yn cynhesu ni. Da ni wedi cael yn galw i ymateb i gariad Iesu'n bersonol, ond da ni wedi cael yn galw i fyw allan y ffydd yna mewn perthynas a cymuned efo'n gilydd. Nawr, un ffordd da ni fel eglwys yn ceisio gwneud hynny ydy trwy y grwpiau cymuned sydd gyda ni. Felly, os oes rhywun sydd yn watcho adre neu yma bore yma yn dymuno perthyn i un o'r grwpiau cymuned yna, please, dewch chi siarad gyda fi ar y diwedd tu allan, neu chi sy'n gwylio adre, croeso i chi ddanfon neges i fi ar Facebook. Ond, jyst i orffen y gyfres, dydy Paul ddim yn siarad efo'r Effesiaid am gael ffydd unigolyddol yn Iesu. Mae'n siarad am gael ffydd bersonol, ie, ond ffydd le chi wedyn yn perthyn i deulu. A mae Iesu wedi caru y ddynoliaeth newydd mae e'n creu. A da ni'n cael y fraint o berthyn i hwnna. Gen i blygu pen mewn gweddi. Wel, o Dduw Dad, da ni yn diolch am y fraint arbennig bod ti yn y busnes o greu dynoliaeth newydd. A da ni'n diolch fod yna wahoddiad personol i unrhyw un bore yma sydd am ymateb i gariad Iesu i berthyn i'r teulu newydd yma. O Dduw Dad, i ni sy'n dweud yn bod ni yn credu yno ti ac yn dy ddilyn di, maddau ni am drin yn ffydd ni fel rhywbeth personol yn unig. Maddau ni am edrych ar ôl yn buddiannau yn hunain yn llawer hiamau. A helpa ni gymryd arweiniad y Beibl o ddifri. I ni nid yn unig i gael perthynas efo ti, ond i ni gymryd o ddifri yn perthynas ni gyda dy bobl di hefyd. O Dduw Dad, anfon yr ysbryd glân i'n helpu ni i fyw mewn koinonia efo'n gilydd. I ni droi yr undeb ysbrydol sy'n rhwngddo ni
mewn i fywyd ymarferol o wasanaethu yn gilydd. O Dduw Dad, ni'n gofyn ti fendithio pawb sydd yma a pawb sy'n gwylio o adre bore yma. Yn enw Iesu. Amen. Amen. So mae Martin a Mari mynd i ddod fyny eto nawr. Gai jyst atgoffa chi o'r Zooms fydd ar y diwedd. Ond gai un peth ymarferol hefyd, gai jyst eich atgoffa chi hefyd, i chi sydd yma ar ddiwedd yr oedwas, newch chi adael yn drefnus, ond pan ydych chi'n sgwrsio tu allan, gai jyst gofyn yn garedig i chi dal i gadw pellter cymdeithasol oddi wrth eich gilydd. Mae'n eithriadol o bwysig bod ni yn cadw pobl yn ddiogel, a hyd yn oed os ydych chi falle'n teimlo'n hyderus, wel, mae ynglyn â gwarchod y mwyaf bregus yn ymplith ni, dydy. So, gai please ofyn yn garedig i chi ymarfer pellter cymdeithasol tu allan y capel ar y diwedd. Felly, diolch Martin a Mari. Iawn, os da chi eisiau codi, nawn ni canu'n canu gorffen. Bydd yn welediad fy nghalon am byw, dim ond tydi ar hyn y dwyt yn nawr a phob bryd, tydi yn unig yn byw nawr o'n bryd. Brenin yn nefoedd yn hwsw wyt, wedi o'r ffrwydr o'r argoedd pob bryd. Yr wrth
da ni'n gorffan trwy adrodd gras ein harglwydd gyda'n gilydd. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a cymdeithas yr ysbryd glân, gyda ni oll, o'r awr hon, i byth. Amen.